Seguimos aquí, en la procesión general de Semana Santa de Valladolid. Más pegados a la bandera, que vais a escachar.